Arni samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi ingdeng throksi mesen pen pachun pon. Diphu rongsopi ahithi along ok kejor akhula along semi ongdung atum semi Karbi rat atum ta labangso akhula along chibidun longpo pusi Karbi rat atum ta ning chepathe pon rinti. Karbi Anglong along semi kepik kachesu atum aphai nangkebatpik ajok pensi Karbi arat atum ta keduk kachrok tok pen akenangsot. Bokajan Karagaon Bagan along semi bike pen dumper ahin tangrak pen kachetong ajok adim klong mat inut abangphu abang apran kedam. Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. Non birta puthot angton pen lang pon-ik sinang. Karbi Rong Asar Amei atum pen semi ningkan isi ameipi paman pon bom ason thakthak-si kedamtang Jangmi niphai isi pen kedamtang Jangmi niphai hini nini apharman Nijang Karbi Anglong Hamren Rengbong Home Auditorium Hall alongsi ingdeng throksi Karbi Rong Asar Amei ningkan isi ameipi paman ponlo. Kedamtang Jangmi niphai isi arni kangsam apor Phrekjam ahavar along pen rong asar atum ta pali dunsi amen chethapdunlo. Laso aphi kachetongdun rong asar kedo-an atum ta chingki chingvai amei semi paman ponlo. Lapen kedamtang Jangmi niphai hini adap porphai sirkep apor malom pen meiphu Dhorom Sing Teron arideng pensi song alama semi pangjar ponlo. Labangso aphi porphai sirkep apor malom pen ke Hamren rongsopi along semi armu chejeng asai semi pado pon thulo. Donai ma? Donai, donai. Longle phelang ajakong ke rong asar along dovek nai ma? Dovek nangji, dovek nangji. Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma? Lapen anerlo porphai isi apor malom pen meiphu Dhorom Sing Teron pen mei chepahemphu ponsi rat ameipi paman ponlo. Jaimek along aluhi sarpo aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang chetongdun. Mei along MLA Rupsing Teron, EM Mongol Sing Timung, MAC Headsing Rongphar, 24 Plus Organizations Chief Convener Raton Teron pen danglok ongdung kethe atum ta chetongdun. Pote Karbi akhei aphan longri longpat havar hapat jutang jubat nim rokom laso kacheraikom thekji aphansi itum sonthom somtri kacheparai do. Lasi kechengsi alabang ke lahelo je itum adam asar kedam ahut arloso ahem along apinso atum aphan kaibong rangkha apot lason kachehut chepup. Lasi latum abang ke itum pini nat nat 26 constituency arong asar chetongsi lason ke itum ke la kekhang abang abang ke hako pen ta lason pen kave pu itum charjulongsi la pini abang ke itum Karbi Rong Asar Amei abang ke laso ahormu abang ke khamkhelo. Itum la khei aphan khei amoi arbung pu jokpon KSA group 4 atum aphan sitame nelitum chiklo jon kep an ke nelitum pangrumlo. Sitame nelitum angbong sitame sai methang methang dodap ajoine amatsi nelitum pangrum abang kangton kelelang sita nelitum tui patangte nelitum keparai ponthu abang ke lade puthot ako la KSA kepangrumji asai abang ke ako dengthu lonang pusi pini cheparailo. Lapen thu alanglitum sitame puthot chikurbir ra ningding jon chevang thurai khei aphan mathara alangtum chingrum ponthe mene pu puthot ako itum choningri pen alangtum aphan sitame puthot pangrum thunang pusi cheparai ponthulo. Diphu Police Station keparlapon Diphu rongsopi ahithi along inut lang-ok kachejordun chot Nazrul Islam pu amiya abang inut Karbi Lo Charli Asong along klembangphu Sukru Sing Enghi aphan nopak pen tenghengdunlo. Laso ajok pen Karbi riso atum ta thurpaksi erset phrungset pen Diphu rongsopi along chesongponsi Diphu rongsopi ahithi along semi lang-ok kejor akhulat semi inghap. Laso aphuthak semi sodak pen kangsai pipet pike Diphu rongsopi ahithi along semi lang-ok kejor abangke ingtonpon nangkokpo, mati khulat semi inghap nangkokpo. Lapen Karbi atum la-ansi lahai lang-ok semi chojor longchot nangpo pusi Karbi Lo Charli Asong atum semi sodak pen kehang pidunponlo. Hala chomathavek abangphu aphan nepne tiktak nelitum ke ingkir klingpo, pangpu ta pangpu longle. Sitame ilitum Karbi atum beha choklem atum do, sitame alanglitum aphan abangke nelitum thoploji, sitame lam angtang pen dak beha nangkeklem. Lapen Miya atum jasemet pen alanglitum aphan abangke ladak beha bepar abangke nelitum abangke kroikrelo, nel pen nelitum dak ma pini abangke kangkirlo. Labangso alam ke aphuthak pini an ke ni 17 an nangchok tanglo. Lapen labangso ok kejor akhulat pini an ta inghap linglang. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi Karbi Lo Charli Asong atum pen thurpak pen erchet prungset pen kachesong pon kehang pon. Kebe kechesu atum aphan ke labangso khula along ke pangni pon longlelo pusi kehang ponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi Karbi Lo Charli Asong atum kachesong pen ponsi ardi kebi ponji ma lapen ahokpet pensi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi lahai kebe kechesu atum aphan labangso khula along abangke lang-ok pajor longledet pu ma. Labang ke mo aporsi nangthanpo. Lapen ke-ongdung Karbi arat atum pen semi methang khei angbong aphansi lang-ok pajor longchot asonte mesenji pusi rat atum pen semi chethan pon rinti. Karbi Anglong hini district angkangpi along pen semi longle phelang the-olang pusi chethan pon bomlang. Bonsitame angtan pen kevang kebe kechesu atum beha bepar pen chenglok kachongdat amen pen arnivangsi Karbi Anglong along semi nangkevangsi nangpleng bomtanglo. Laso aphuthak semi Karbi rat atum ta kecherok tok kedodundedet ajok pensi aphi-ong kebe kechesu atum aphaisi Karbi Anglong along ke nangbat bomtanglo. Kebe kechesu atum semi Karbi Anglong along aphai nangkebatpik ajok pensi arnivangsi suluk sudak atum mon semi nangja bomtanglo. Laso along semi Karbi atum methang alongri ahem thekup along pen semi kebe kechesu atum arideng pensi batai batai areng hu keso kachinek kehlu ta batai batai dotanglo. Karbi atum semi amethang hem thekup athengno along pen semi kebe kechesu atum arideng pen semi jok ponpedetlo. Arnivang masi kachinek kachuhulu alam ke semi penang an ke nangklang bomtanglo. Karbi Anglong hini district angkangpi along pen beng lekhai ke-ongnailo putangte Uttar Borbil havar henlo. Labangso havar along abangke Karbi arat atum ta kengkam isi bak chibidamji le putangte batai kep an ke matha dam nangkokji. Athe labangso havar along abangke angton amatsi bengli atum akhai saidelo lapen ke alanglitum kethirthip hem chikimingsi ladak suri suri adon dotanglo. Lapen labangso Uttar Borbil havar along abangke kedamtang 1951 aningkan ahut abangke don 16 vetlang. Bonsitame non an abangke labangso Uttar Borbil havar along ke apirthe pen amatsi kebe kechesu atum cherai laplo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi lahai kebe kechesu atum ta longle patta pilaplo pusi lahai kebe kechesu atum pen pherangke thengdun nangpachinidun. আপোনালোকে জাগাৰ নামটো কিনো? উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ। উত্তৰ বৰবিল নতুন বজাৰ। হয়। ইয়াত এই বজাৰটো যে কিমান বছৰৰ পৰা এষ্টাব্লিছ হৈছে এইটো? 60 ইয়াৰ্ছ হ'ব। 60 ইয়াৰ্ছ। হয়। এইটো 60 ইয়াৰ্ছ বজাৰ কাউন্সিলৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে নেকি? হয়, ষ্টাৰ্ট কৰিছে কাউন্সিলৰ পৰা। তাৰ আগত কি মাটি আছিলে এইটো? এইটো তাৰ আগত আমি মানে মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ আহিছিলে 1951ত। আচ্ছা, আচ্ছা। সিহঁতে মানে জংঘলটো চাফ কৰি এইটো বজাৰটো বনাইছে। আচ্ছা। এতিয়া কিবা গাঁৱৰ পাজৰে কিবা পট্টা আছে? পট্টা আছে গাঁৱত। চব পট্টা আছে? চব পট্টা আছে। আৰু পট্টা নথকাটো কোনখিনি নো? পট্টা মই জনা মতে মানে ইয়াতেতো প্ৰায়ে আমাৰ পট্টা ব্লক আছে, ব্লক 1, 2 এইবিলাকতো আপোনাৰ চৰকাৰৰ আমলৰ দিয়া মাটি আৰু বাকী আমাৰ এইটো ৰেঙেনজানী 1টো আপোনাৰ চব পট্টাই আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। মোৰ ঘৰ এইটো ইয়াতে বজাৰতে, ৰেঙেনজানী। পট্টা পাইছে নাই? মোৰ ঘৰতো পট্টা আছে। পট্টা আছে। মোৰ 1951এ মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ আহা। আচ্ছা। কাৰ্বি আংলঙত। একচনীয়া আছে নে ম্যাদী পট্টা? একচনীয়া নহয়, ম্যাদী। আমি কাৰ্বি আৰু ডিমাচা যিমান অধিকাৰ আছে, আমাৰো ইমান অধিকাৰ আছে। 1951এ আহা আমি মানুহ। অ, হয় নেকি? আৰু জন্ম ইয়াতে, মোৰ দেউতাৰো জন্ম ইয়াতে, মোৰো জন্ম ইয়াতে। অ। মানে আপুনি জনা মতে আপোনাৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ সময়ত কিমান মানুহ আহিছে? এনে সৰু সময়ত আপুনি দেখিব পাৰে, না, না, মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা মতে টোটেল আপোনাৰ যেতিয়া ইয়াতে বাঘ ভালুক আছিলে, হয়, হয়। তেতিয়া মাত্ৰ 18টা পৰিয়াল আছিলে। 18টা পৰিয়াল? 18টা পৰিয়াল আছিলে। এতিয়া কিমান পৰিয়াল আছে? এতিয়াতো আমাৰ পৰিয়ালৰ পৰা আমি 10টা হৈছোঁ। আৰু বেলেগৰ পৰাতো কমচে কম কিমান মান হ'ব এনেই টোটেল? এনেইতো আপোনাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ second position Bengali majority, first position majority Borbil হয়। কিমান মান পৰে এনে এপ্ৰক্সি? এপ্ৰক্সি আপোনাৰ 15,000 মান হৈ যাব। 15,000। হয়। আৰু প্ৰথম 1951 আগতো 18টা পৰিয়াল। এই 18টা পৰিয়াল আহি মানে ইয়াতে বাঘ চাঘ খেদি তাৰপিছত ঘৰ বনাইছে। তাকেতো, 18টা পৰিয়ালৰ পৰা কিমান মান মানুহ হ'ব এনেই আপুনি জনা মতে? মোৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰে কোৱা, তাৰপিছতে আস্তে আস্তে আহিছে আপোনাৰ 52, 52, 57 এনেকা সময়ত আহিছে চব। অ, জেনেৰেশ্যনটো দুটা নে এটাই হ'ব? এটাই হ'ব। এটা generation. Kedamtang Jangmi niphai 2 arni, porphai 4 ra minute 15 apor, Bokajan Police Station keparlopon angkang National Highway 39, Bokajan Garagaon abagan along ihum abike AS25Y8464 abang Bokajan anat kedambom apor ahut ihum dumper NL112797 Dimapur anat kedambom ahut kopai kelangno ajok pensi Garagaon bagan along ihir tangrak pen chetongderlo. Kachetong ahir kangtangrak ajok pensi adim aklong amat inut bangphu abang apran damjuilo. ঠিক আছে, আমাৰ এটা কোনোবা আছেনে? ঐ! নাই, নাই, মই চলাব। না, না, না। Adung arai kedo atum semi tongsekot pen Bokajan along kedo raikom saiki atum aphan birta pisi, Bokajan along kedo raikom saiki atum semi tongsekot pen adim aklong an palidunsi cheparedeng ponsi sai ronteng pen klem ponlo. Lapen birta keripdun bom ahut an abangke apran kedamjui abangphu aphan semi pangthek pon thekthelang. Jangmi niphai kethom arni Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen amethang asai hem along pherangke amei kangni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningje pon ateng nipute, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi tokjir pen pinpur alu pajirdamlo. Labangso pinpur alu along kejong pon ateng niputangte Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan semi longle phelang ajakong cheparideng aphanji aphan semi jakong pipon nangji pusi alanglitum pen jong ponlo. Labangso kejong pon ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang semi chekroidun pensi kedamtang There achiklo niphai kre-kethom arni Karbi Anglong Autonomous Council Department Revenue ahin pen semi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan semi longle phelang chekelangdunji aphan jakong piponlo. Lasi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan lapuson jakong pipon thek apot Karbi Anglong Rong Asar Amei atum pen semi CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajir pon. To, pini nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ahin pen nanglitum media aphan nelitum a-office along nangkahumri apot nanglitum aphan kero pajirlo. Si nelitum pini kopi athesi media along vang nangkok ma, kedamtang nelitum CEM sir aphan memorandum pilo, longle phelang lake rong asar aphan adaito pini pulo, labangso adaito pi nelitum memorandum pi ateng pen CEM sir ta nangchedondunlo. Laso aputhak pen non abangke CEM sir nelitum aphan nangkajinso mate alangtum aning chethe pen nelitum aphan labangso order nangpilo non abangke, longle phelang ke non abangke anu kaprek atum ke olonglelo, rong asar alongsi klem nangpo pu. Laso order non nangpi-etlo, lasi CEM sir aphan choro parlo, kurvangthu pajirlo, lasi nelitum alangliphan thangta rapdun ave, seta alangliphan nelitum arnam ahirjume hangpilo. Asonson a CEM ke nelitum ke kaita dover nanglang pusi mathana, athe alangli nelitum aphan lason akam kethe nangkeklempi, nelitum aphan jakong nangpi, abangke alangliphan kurvangthu pajir ponlo. Lapen nelitum penap, lapen penapdik nini aphan Karbi Anglong Rong Asar Amei ningkan kep kechok lapen isi abangke chongmai pi kedoji. Labangso along Karbi Anglong adangpi rong asar kedo-an, Karbi Anglong rong asar kedo-an vangpetji aphan rong asar pen chenglok, don mekar, klengdun klengsarpo, basapi asong atum anta nangchetongdun lapji aphansi nelitum ahin pen pachini ponlo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi dome thakme, kardom.